Иса Еригьандин патав агакьдайла, рекьин къерехда са буьркьуьди це лугьуз ацукьнавай. Патавай инсанар физвайди чир хьайила, ада хабар кьуна: «Им вуч хабар я?» Адаз Назаретви Иса къвезва лагьана. Гьа вахтунда ада гьарайна: «Я Иса, заз регьим ая, я Давуд пачагьдин Хва!» Вилик кваз физвайбур ам секинриз алахъна, амма ада мадни кӀевиз гьарайна: «Я Давуд пачагьдин Хва, заз регьим ая!» Исади акъвазна, ам вичин патав гъун эмирна. Буьркьуьди адан патав гъайила, Исади хабар кьуна: «Ваз завай вуч кӀанзава?» «Я Агъа, — жаваб гана ада, — заз экв ахкуна кӀанзава». «Сагъ хъхьухь, — лагьана Исади, — ви иманди вун сагъарна». Адан вилериз гьасятда экв хтана. Амни Аллагьдиз хийир-дуьа ийиз-ийиз Исадин гуьгъуьнаваз фена. И кар акур вири халкьдини Аллагьдиз шукурар ийиз хьана.